Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şipşak hazırlayıp buzdolabına atabileceğiniz nefis bir yaz pastası tarifiyle geldim. Tarifimiz için 2 paket toz krem şanti kullanıyoruz. 2 paket krem şantiyi karıştırma kabına alalım. Üzerine soğuk süt ilave edelim. 2 su bardağından biraz eksik süt ekliyorum. Normalde 1 paket krem şanti için 1 su bardağı soğuk süt kullanılır. Biraz daha tok kıvamlı olmasını istediğim için 2 su bardağından biraz eksik kullandım. Ve kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. Kullanmış olduğum su bardağının ölçüsü her zaman olduğu gibi 200 mililitre, yani evlerimizde olan klasik su bardaklarından. Şöyle kıvamı koyulaştıktan sonra biraz daha çırpmaya devam edelim. Sonra çırpma işlemini sonlandıralım. Sade bir şekilde hazırlayabilirsiniz bu tarifi elbette. Fakat ben biraz çikolata eklemek istedim. Koyu renkli olsun isterseniz benim de yaptığım gibi kakaolu krem şantiler, kakaolu toz krem şantiler oluyor hazır. O şekilde de hazırlayabilirsiniz. Ben biraz böyle çikolata aroması olmasını istediğim için kahvaltılık sürülebilir çikolatadan ekledim, bir dolu yemek kaşığı. Az önce de belirttiğim gibi çikolata eklemeden de hazırlayabilirsiniz isteğinize göre. Çikolata da her yerine dağıldıktan sonra çırpmayı bırakıyorum. İçerisine dilediğiniz bisküviyi ekleyebilirsiniz. Benim elimde böyle küçük pakette satılan burçak bisküvi vardı. Ondan ilave ettim. Ardından üzerine Antep fıstığı ekledim. Petibör bisküvi ekleyebilirsiniz. Bebe bisküvisi ekleyebilirsiniz. Bir miktar gözüme bisküvi az gözüktüğü için bebe bisküvisinden de bir miktar ufaladım ben elimle. Elinizde hangi malzeme varsa onunla çeşitlendirebileceğiniz bir tarif. Onun için özellikle şu malzeme olmalı gibi katı kuralları olan bir tarif değil. Önemli olan kıvamı. Tüm malzemeler birbirine girişinceye kadar güzelce karıştıralım. Aslında pastamızı hazırlama işlemimiz bitti bile. Çok pratik. Başında da belirttiğim gibi hazırlaması 5 dakika sürmüyor. Farklı kalıplarda hazırlayabilirsiniz. Şöyle bir dikdörtgen borcamım vardı. İçerisine streç film geçirdim. Rahat bir şekilde çıkartmak için. Ardından hazırladığım karışımı borcama alıyorum ve buzdolabına kaldıracağım bu şekilde. Kare borcamda da hazırlayabilirsiniz ya da çerçevelerde hazırlayabilirsiniz, metal, çelik çerçevelerde. Şöyle biraz bastırarak güzelce yerleştiriyorum ki alt kısımlarında aralarda boşluklar kalmasın. Koku almaması için üzerini de streç filmle kapatıyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. Dilerseniz akşamdan hazırlayıp ertesi gün servis edebilirsiniz. Ben o şekilde yaptım. Akşamdan hazırladım. Hemen hemen 20 saat falan bekledi açıkçası. 20 saatin sonunda buzdolabından çıkarttım. Bu tarz tatlılar dinlendikçe güzel oluyor çünkü. Şöyle birazcık kenarlarını gevşettikten sonra servis edeceğim tabağa alacağım ters çevirerek. Bu tarz tatlıları böyle porsiyonlukta hazırlayabilirsiniz. Kaselerde ya da tek porsiyonluk şekilde sunulan silikon kalıplarda hazırlayabilirsiniz. O şekilde de sunumu gayet güzel oluyor. Ben bu sefer böyle büyük bir şekilde yaparak dilimlemeyi tercih ettim. Sade bir şekilde servis edebilirsiniz elbette. Ben üzerini çikolatayla süslemek istedim ve Mari usulü erittiğim çikolatayla süsledim. Ardından çikolata donmadan üzerine file badem ekledim. Üzeri biraz daha görsel olarak göze hitap etsin istedim. Ardından da dilimleyerek servis ettim. Lezzeti muazzam oluyor. Tam bir yaz pastası. Videonun başında da belirttiğim gibi 7'den 70'e herkese hitap eden bir tarif. Şöyle yakından dokusunu da gösterdikten sonra sizlere yavaştan veda edeceğim. Umarım tarifimi denersiniz. Denerseniz tarifim hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi videonun yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.